Tere kena reedet, armsad sõbrad, olete taaskord sattunud kuulema Rannavälja Annet. Kas te suudate uskuda, et me oleme veel ühe nädala suvele lähemale liikunud? Mina ei suuda. Mina isiklikult olin üldsegi terve see nädala vahetus haige, mis oli väga unlucky, kui nii võib öelda. Ja proovin nüüd, mul on tunne, ma tulen iga nädal siia. Ja siis ma iga nädal räägin sellest, kuidas ma üritan nüüd rahulikuma tempoga asju võtta. Nii et vaatame, kas tuleval nädalal see mul välja tuleb või mitte, ma annan teile teada. Ja nagu ma ütlesin, siis me oleme nädala aega lähemal suvele, mis tähendab, et ma olen ametlikult alustanud soojade ilmade manifestimist. Te küsite, kuidas sa manifestid soojasid ilmu, Maria? Väga lihtne, läksin Asosesse ja tellisin esimesed kaks suvekleiti omale. Ei kahetse neid osta absoluutselt mitte, võite teadanda, kuidas teie suve manifestitega, igal juhul minu jaoks mentaliteet on juba olemas ja ma olen väga valmis soojade ilmade jaoks. Enne kui me täna see teeme öelda lähme, siis täname karjääristuudiat, kes on aidanud meil kogu selle seti siin püsti panna, kes on selle podcasti tehniline partner ja kes on mulle tänaseks episoodiks annud sellised väga fansid klappid. Sellepärast me otsusime, et okei, et täna on soolo episood, aja munusin teile öelda, täna on soolo episood, täna meil külalist ei ole. Mõtlesime, et mis võiks teistmoodi olla. Ja siis me just rääkisime sellest, et igakord, kui sa lähed raadiosse, siis sul antakse sellised klapid, siis sa kuuled, kui sa kogemata näiteks räägid mikrist mööda või üldse, mulle näiteks väga meeldib oma häält kuulata. Ja nüüd mul on täpselt tunne, nagu ma oleks kuskil raadio eetris ja ma näen nagu korralik DJ välja, eriti nende roosade valgustustega, nii et võite teada anda, kuidas selline sooloseti vibe teile meeldib. Ühesõnaga, tänane teema. Täna ma otsusin rääkida rahast. Ja enne kui te reaalselt klikite välja, enne kui te panete selle podcasti kinni, siis ma olen väga teadlik sellest, et raha võib küllaltki igav teema olla. Ta ei ole selline teema, mida kuuldes sa oled niigi, oh jaa, tavai, tundub üliäge episood. Ta on ühelt poolt nagu igav, teiselt poolt vahel lihtsalt sükkene, mis on hea sõne eestikeelne sõna nimele, nagu touchy või selline tundlik teema võib-olla mõnele inimesele. Ja ka mina ei tahnud tänases episoodis liialt sellisele igavale poolele rõhku panna, mis pärast. Küsisin ma esitaks teilt teie kõige lollimaid oste, millele me selle episoodi keskosas hakkame reageerima ja kommenteerima. Ja teiseks räägin ma siia episoodi alguses ühe naljaka loo, mis võib-olla aitab meil seda rahateemat kuidagi kergemalt ja lõbusemalt käsitada. Esiteks on mul selline küsimus teile, et kas te teate sellist laulu nagu raha paneb rattad käima? Nüüd see on okei, kui te vastate, kas jah, ma tean või et ma ei ole seda varem kuulnudki, aga kus tean mina seda laulu, te küsite? See tegelikult ei ole isegi nii pikk lugu, ma nüüd build upisin, nagu siit tuleks aega story time, see on pigem üli veider seik minu lapsepõlvest, aga kuskil, kui ma olin lasteaia vanune, ja, või nagu, ütleme nii, ka nagu lasteaia alguse poole, nagu ma pakun, kui peaks täiesti suvalist pakkuma, ma pakun mingi 4-aastane. Siis kuskilt kuulsin ma seda laulu, raha paneb rattad käima ja ma teadsin ainult ühte nagu viisi õppi sellest või nagu ühte nagu rida, mis oli, et raha paneb rattad käima, kas sa seda ei tea. Ja nagu parematel päevadel ma mäletasin sealt edasi ka seda, et raha eest saab kõike osta, kas sa seda ei tea. Ja rohkem mul pandai muge, mis laul see on, ma olin 4-aastane, see on see, mida ma teadsin. Ja üks päev läksin ma lasteaeda ja laulsin seda laulu oma lasteaia kasvatajale. Ja kui mu vanemad sellest teadusid, või mulle räägite seda tagant järgi, et issa, kui koomiline see oli, et sa läksid sellist laulu laulma. Ja ma nagu kunagi ei saanud päris lõpuni aru, miks see veider oli, et 4-aastane laps seda laulu laula. Kuniks ma siis selle episoodi ettevalmistus ajal googeldasin seda laulu ja sain aru, et seal on ka näiteks sellised read nagu raha eest viina osta ja mingid sellised asjad. Nii et ma alles tagant järgi sain aru, miks see nii koomiline oli, aga kui ma mõtlen ise endale ja minu suhtele rahaga, siis mul alati miski pärast tuleb see seike meelde, nii et ma mõtlesin, et ma räägin teile seda. Aga miks peaks üldsegi minu jaoks ja teie jaoks praegusel ajal raha oluline teema olema. Ühelt poolt nagu praegusel ajal on ju ka teistpidiga, kui sa oled oma 20-ndates. No hetkel minu mõelest kõige ilmselgem asi või kõige sellisem sagedasem kontekst, milles ma ise nagu rahateemasid käsitlen, on see, kuidas absoluutselt kõik läheb samm-sammult kallimaks. Kui ma enne arvasin, et okei, võib-olla ma mingi hetk on ju, kui olen raha kogunud, võib-olla ma ostan auto omale, siis nüüd ma olen veendunud, et ma sõidan elu lõpuni jalgrattaga. No kui mu lapsed hakkavad
Boldi tõuksi kalastajas käima, mind ei koti, see on nii kallis, nagu bensuhinnad on lihtsalt uskumatud. Rääkimata sellest, et absoluutselt kõik hinnad tõusevad. Ja näiteks, meil on suur pere, on ju, ma elan kodus oma vanematega, meid on nagu 5 tükki peres, mu väiksele vennale meeldib käia vannis ja nagu minul on väga pikad juuksed, kaasa arvatud mõel on ju. Meid on reaalselt juhendatud käima nagu spordiklubides pesemas, sest meie veearved olid nii suured ja nagu, mis on absoluutselt keelatud, okay, see on huumoriga muidugi. Öeldud, aga mis on absoluutselt keelatud meie peres, on näiteks akna liiga kaua lahti hoidmine, kui on kütteperiood ja me nagu maksame ennast lolliks, et üldse soojas toas istuda. Et need on nagu minu jaoks väga tavalised stsenaariumid. Ja mul on tunne, et nagu päris paljude inimeste jaoks, sellepärast, et tõesti see hinnatõus on olnud meeletu. Aga teistpidi on minu mõelest nagu 20. selline iseseisvumisaeg, väljakolimisaeg. Võib-olla sa oled veel gümnaasiumi lõpus ja tegid selle nädala alguses eesti keele riigi eksamit. Esiteks ma loodan, et sul läks see üli hästi, aga teistpidi võib-olla sa oled ülikooli minemas on ju. Võib-olla sa lähed, ma ei tea, ühikasse või eraldi korterisse, pead hakkama raha asju majandama. See ei ole nagu üldse lihtne teema. Plus, andke teada, kas ma olen ainuke või kas kellelgi on veel sellist kogemust olnud, aga rahaga seostub minu mõelest ka nii palju ärevust ja stressi. Ühelt poolt see on nagu keeruline teema, mida ma sõpradega arutada, sellepärast, et kõik tulevad nii erinevate taustatega peredest. Sa räägid nagu osadama sõpradega ja nad on mingi jaa, vist peaks kunagi tööle minema. Nüüd sa räägid võib-olla mingi teiste inimestega, kes on mingi nagu üldse ei taha sellel teemal suhelda. Ja nagu minu mõelest, et uskumused ja need see harjumus rahast rääkida tuleneb nii väga sinu perest ja kõik pered on niivõrd erinevad ja sellepärast see ei ole alati nagu lihtne teema, mida üldse teiste inimestega arutada, nii et ma mõtlesin, et võtame tänase episoodi, et sellel teemal chatida peale, mida me saame minna nädala vahetusele ja kõik oma kogutud raha ära kulutada. Ma tean, et eriti praegu, kui nagu suvi hakkab lähenema, iga mõne aega juhtub see nädalavahetus, kus ups, sa oled kogemata pool oma säästupuhvrit õhku lasknud. See on okei, uuel nädalal teenime selle tagasi. Pole hullu, pole vaja liikselt stressata. Alustame minu hetkeseisust ja minu võib-olla nagu kogemusest rahaga, sest jällegi, nagu ma ütlesin, erinevad inimestega sa pead rääkimisest erineva nurgalt ja ma mõtlesin, äkki oleks võib-olla nagu kasulik teada, kust mina tulen, millise suhtumisega mina tulen, nii et te oskate võib-olla ka minu mingeid, ma ei tea, arvamusi või kommentaare paremini tõlgendada. Praeguseks hetkeks ma arvutasin uskumatu, aga ma olen juba 5 aastat vahelduva eduga oma raha teeninud ja ma elan ikka oma vanemate juures. See on ka täiesti okei. Ma olen teadlikult oma säästubuffrit kasvatanud ja see 5 aastat on nagu väga vahelduva eduga. Sellepärast, et läbi YouTube teensin ma oma esimese nagu palga juba aastal 2016, aga jällegi ma käisin koolis, mul vahepeal eksamid, ma käisin gümnaasiumis, vahepeal oli periode, kus ma 6 kuud üldse midagi ei teinud ja ma arvan, et alles viimased paar aastat olen ma seda nii-öelda tõsisemalt võtnud. Ehk see 5 aastat on selline, ütleme nii, kui ma paneks kokku kõik need perioodid, kus ma päriselt olen aktiivselt tööd teinud, siis see oleks palju väiksem periood, aga ütleme nii, et tausta teadmiseks ütleme siis 5 aastat. Ja ma käin 1. aastat on ju ülikoolis, nagu ma ütlesin, ma elan väga mugavalt oma vanematega, mis tähendab, et reaalselt sellised kulusid on mul väga vähem, ma teen nalja küttearvete kohta, aga neid tasub tegelikult minu isa, nii et mul nagu ärge saage valesti aru ja ma olen ise selle teadliku valiku teinud. Kuigi ütleme nii, et järgneva aasta 2 jooksul oleks ülitore oma korter soetada, aga eks ma annan teile teada, kuidas mulle sellega läheb. Ja ütleme, nüüd viimase paari aasta jooksul olen ma töömaailmas selles mõttes ka võib-olla uuele tasemele läinud, et ma olen proovinud hakata nagu teadlikult enda tegemisi suunama sinna suulas, et ma teeniksin rohkem raha, mis nagu lihtsas keeles tähendabki, et ma Riias olen päriselt tööle hakanud ja mu peas päriselt on see tulevik, et okei, mingi hetk sa nüüd pead hakkama nagu ise omale koju toitu ostma ja ise oma elektriarveid tasuma. Ja kui ma nagu mõtlen, kui ma üritasin enda nagu mälus tagasi minna aegadesse, millal mul oli esimene kokkupuude rahaga, sest see on päris huvitav, kui sa hakkad mõtlema,
millal oli esimene kord, kui sa võib-olla, kas raha said, raha teenisid, millal sul esimest korda üldse rahast räägiti? No ma mäletan, et hambaalja käest sain ma esimesed 100 krooni, mis oli esimene kord elus, kui ma hoidsin oma enda paber raha. Nüüd te mõtlete, et okei, 100 krooni on nii palju. Selle ma sain ainult oma esimese hamba puhul. Sealt edasi läks järjest väiksemaks. Teise hamba puhul sain 50 krooni, siis on juba vist 20 krooni, midagi sellist või 25 krooni, ma ei mäleta, mis raha tähed seal olid. Kuni lõpuks ma hakkasin 1 kroonised münte saama, mis on täiesti okei. See hakkas minu raha haridus on ju. Sa võid saada 1 kõrge palga, Maria, aga see ei tähenda, et see on nii iga kuu. Ja kuskil seal 2016. Aasta, ma olen sest varem ka rääkinud, aga neile, kes ei tea, 2016. Aasta aegu ma vist teenisin esimest korda nagu läbi YouTube ja läbi sisuloome raha. Ja ma ei suuda pinpointida või täpselt nimetada seda hetke, millal ma muutusin workaholikuks, ehk siis nagu inimeseks, kes pidevalt on stressis, et ta ei tee piisavalt tööd ja seda ka rahalises mõttes, et ma nagu praegusel hetkel pidevalt, aga jällegi nagu vahelduva edu ja tugevusega tunnen muret selle üle, et kas ja millal ma hakkan teenima, ma ei tea, piisavalt raha, et oma perele mingi head elu pakkuda, mis võib kõlada nii nagu irratsionaalselt, aga tegelikult suheldes sellel teemal enda nagu sõpradega, enda tuttavatega, ma tean, et ma ei ole ainuke. Ja nagu võib-olla, kui seda satub, okei, ma eeldan, et enamik inimesi on umbes oma 20-ndates, aga kui seda näiteks satub keegi, kes on nagu noorem kuulema, siis ma oleks väga tahtnud, et ma oleks sattunud kuulema mingit materjali, mis aitaks mul nagu rahasse võib-olla teistmoodi suhtuda ja mitte seda näha pidevalt kui sellist stressi allikat või asja, mille pärast muretseda. Ja no, ütleme ka nii, et kui ma juba selle eelmise statementi ütlesin, siis ilmselgelt kehtib raha puhul see, et ma olen üldse nagu privilegeeritud on ja vaat privi Anna üritab mulle öelda, ütle? Privilegeeritud. Ei, ka privilegeeritud on see, jah? On või? Ühesõnaga, privilegiga. Et üldse nagu saada sellest teemast tulla oma podcastis rääkima, selle asemel, et minna hommikul tööle, et üldse elada. Et ilmselt, et need skaalad on väga-väga erinevad ja ma ise nagu teadvustan seda endale, et üldse saada nagu mingil sellisel teemal podcasti episoodi teha, selle asemel, et hommikul kell 7 kuskil tööle minna, on väga suur privileeg. Ja ma jälgige räägingi seda just selle nurgalt, et kui sa oled sellises veidras sellises nagu ajas, kus ühelt poolt sa nagu oled poole jalaga iseseisev, aga siis teise jalaga sa ikkagi veel ka nagu ei ole. Et sa nagu natuke sõltud veel oma vanematest, aga samas sa juba tahaksid iseseisev olla, aga nagu see ei käi päris üle öö, ja sa üritad kuidagi selles maailmas orienteeruda. Nüüd, nagu ma ütlesin, ma uurisin teie käest teie kõige lollimaid oste, mida te olete oma raha eest teinud. Ja siin kohal võib-olla oleks tark mainida, et ka minul oli teismeeas üks selline mega rahakulutamise faas, mida ma 100% kahetsen, aga sellele on nii naljakas tagasi vaadata. Tegelikult see ei ole isegi naljakas. Kui ma mõtlen sellele rahale, mis ma lasin õhku teismelisena taksosõitude peale, siis mul läheb süda pahaks. Ma olen väga kurjendaga. Aga kõik, mis ma saan teha, on selle üle naerda. See raha on läinud. Mul ei ole seda võimalus enam tagasi saada. Aga see oli reaalselt Taxify ja Uberi aegadel, kus ma teenisin oma esimesed rahasummad ja ma ei julgenud osta nagu mingeid kalliid asju, mis oli tagasi vaadates väga tark. Ma ei tahtnud seda kohe ära kulutada, nii et ilma, et ma oleks arugi saanud, ma hakkasin seda vaikselt igapäevaselt õhku laskma. Nii, et oli faas, kus ma reaast mitu aastat järjest sõitsin. Ja palun öelge, et ei mõistanud mind hukka. Iga kuu nagu mingi 300 euro eest taksoga. Ja mu kõik mu teenitud raha läks sinna. Nagu kujutage ette, kui ma oleksin need mitu aastat iga kuu mingi 200-300 eurot säästnud. Ma oleksin nii palju, nagu, mul oleks nii palju rohkem seda sähtupuhvrit, aga ei, Maria ei tahtnud sõita bussiga, ma olin laisk, ma olin mingi ja ma ei viitsi bussipäätusesse kõndida. Ma arvast mõtlen tagasi ja mu isa oleks võinud selle raha mugest rast ära võtta. Nagu, okei, ma saan aru iseseisus ja kõik see ja õppisin oma raha manageerima, aga nendest taksosõitudele kulunud rahadest, nendest on mul küll väga-väga kahju. Ja see nii naljaks, et kõik mu sõbrad teavad, millest ma räägin. Nad on kõik kursis selle faasiga, kus lihtsalt asi oli kontrollimatu ja see raha, mis läks sinna, oli lihtsalt ebavajalikult suur. Ja nagu kui ma mõtlen, siis tegelikult väga palju mingid selliseid konkreetseid lolle oste, mida ma kahetsen, ma nagu nii väga teinud ei olegi. On mõned, millest ma räägin, aga mitte õnneks
väga palju. Pigem ma olen ise seda tüüpi inimene, kes kulutab raha jooksvalt ilma, et ta saaks aru ja avastab seda kuul lõpus. Näiteks mul on pikka aega olnud harjumus, millest ma nüüd väga aktiivselt üritan lahti saada tellida toitu, selle asemel, et toitu teha. Või no tegelikult see takso probleem on endiselt, aga see on väga palju vähemaks läinud. Aga selles mõttes, kui ma lugesin ikkagi neid teie pinged osta, siis ma mõtlesin, et okei, ma ei ole kõige hullemas senaariumis, siis siin olid mõned nagu päris kensakad. Nii et ma ütleks, et hüppame kohe, oota mingi väljandur, hüppame pea ees basseini ja hakkame seda teemat arutama. Esimene, et kuidas ma võiksin seda nüüd siis, et esimene kuulav ja esimene siis loll ost teie poolt kõlab nii. Ma tsiteerisin, et ka siis on nagu koomilisem. Tellisin Voldiga endale raamatu, sest mul oli vaja seda kohe lugeda. Poed olid kinni, punkt. Ma oleksin peaaegu selle nädala vahet selle sama teinud, sest päevapealt ma otsustasin, et Maria, sa oled nii vähe raamatuid lugenud, sa pead kohe praegu hakkama raamatut lugema ja mul reaalselt nagu pood on mul autoga 3 minuti kaugusel kodust. Ei, ma reaalselt, no mul tuli siis veel see meelde ka ja ma olen mingi, kas ma tõesti praegu tellin Voldiga omale raamatu, õnneks ma seda ei teinud. Aga see on väga sarnane minu nende nagu kulutustele, mis kuidagi aitavad sul oma elu mugavamalt elada. Nagu selle asjal, et minna poodi, sa pead endale Voldiga raamatu tellima. Miski pärast ma sain väga-väga palju samastuda sellele ja see pakkus mulle väga palju rõõmu. iPad, mida ei ole üle 5 korra kasutanud poole aasta jooksul, see teeb mulle haiget. Kas keegi võib öelda, mis värk on iPad ja maainaga? Reast isegi Emma Chamberlain rääkis oma podcastis, oh, you need to get an iPad. Ma mingi, shut the fuck up. Ei, ära ürjeta mulle maha müüa, et mul on vaja mingit iPadi. Ka minul oli see faas. See faas on natuke endiselt. Ma endiselt vahepeal mõtlen, kas mul on vaja iPadi. Okei, ma olen ennast veenud, et minul seda vaja ei ole. Nagu selgitage mulle kommentaarides, miks iPadid nii populaarsed on, miks kõik oma raha siin alla panevad ja siis seda mitte kunagi ei kasuta. See vastus või noh, see teie saadetud kulutus andis mulle ainult rohkem kindlust, et Maria, sul ei ole vaja iPadi. Ja ma olen ennast siiamani väga hoolikalt hoidnud selle ostu tegemisest. Jätkame tehnika ostudega. Keegi kirjutas, et ta ostis 800 eurose stabilisaatori, mida ta pole kordagi kasutanud. Võib-olla mitte tehnika inimestele, stabilisaator ma eeldan nagu kaamerale, et sul oleks stabiilne pilt, mis iganes. 800 eurot on ka stabilisaatori kohta väga palju, arvan mina, igal juhul. Ja minu mõelest see tehnika maailm on alati selline üli libe tee, kuhu oma raha panna. Eriti kun esiteks hinnad on lihtsalt nii kallid, teiseks sa teed oma researchi, aga siis sa küsid ka nagu inimestelt, vähemalt mina olen seda teinud, kes on nagu sarnast asja kasutanud, et kuidas see sulle meeldib. Ja mina õppisin kiirelt, et tehnika asju ei tasu alati nagu 100% võtta kuulda teiste inimeste kogemus, sest nii ossin mina omale 400 eurose helipuldi, mida ma kasutasin mingi 5 korda. Ja nüüd me oleme karjääristuudios, teeme oma podcasti siin, see on väga mugav, see on suurepärane, meil on nagu ilus set ja mul istub kodus 400 eurone helipult. Sellepärast, et ma uurisin ja ühele teisele sisuloel, see oli väga meeldinud ja ütlesin, et jaa, sa saad kõik vajaliku sellega tehtud. Tuleb välja, et ma saan karjääristuudios kõik vajaliku tehtud, nii et mida ma nüüd selle helipuldiga teen, ma ei tea. Ma ei ole julgenud seda müüa ka, sest ma endiselt mõtlen, et äkki üks päev ma jään haigeks või karjääristuudioga meil mingi aeg ei klappi ja võt äkki mul on siis seda helipulti vaja ja nii see on juba aasta aega mul voodial seisnud. Nii et kui te näete mind varsti oma helipulti müümas, siis ärge olge üllatunud ja ma kindlasti soovitan mitte liiga palju teiste inimeste arvamust tehnika asjus kuulda võtta. Jätkame. Pole midagi suurt, aga kui raiskad oma raha halva toidu peale, siis see on alati kõige valusam. Ja mina lisaks siia ka selle, kui sa raiskad oma raha nagu liiga suure portsu peale. Sest mina olen inimene, kes reaalselt sööb üliväikeseid portsioneid ja kõige hullem on see, kui sulle see toit maitseb, aga sul ei ole esiteks seda kellegagi näiteks jagada või sa füüsilist ei jaksa seda ära süüa või sul ei ole võimalus seda kaasa võtta. Nagu see tundub nii väike asi, aga nagu kui sa reaalselt kulutad, teine asi on joogid. Kui sa mõtled, et ma katsed mingit uut kokteile on ju jube hea mõte, ma tellin mingi uut, kõlab jube lõbusalt mingi 20 eurise kokteili ja see on täielik trash. See,
ja siis sa veel üritad seda juua, üritad ennast veenda, et see 20 eurot oli väärt seda ja et kujutad end seda 20 eurot oma silme ees ette, kui sa seda jooki endale alla surud, aga tegelikult on see raha laisku läinud, nii et ka sellega ma saan väga, väga tugevalt samastuda ja sellepärast mulle ei meeldi näiteks uusi toidukohti proovida, eriti kui need on kallid, sest sa kunagi ei tea, mida sa saad oma raha eest ja on suur võimalus vähemalt minuaks, et see raha läheb raisku ja sellepärast olen ma creature of habit. Siis sul ei tule liiga palju ootamatud kulutusi ka. Päris mitu inimest mainisid veipi, millele ma lisaks tegelikult ka alkoholi, sest need on nagu mõlemad olukorrad või nagu need sümboliseerivalt sõltuvusi, mis hakkavad sult kiirelt raha võtma. Mitte võtma, sa ise paned oma raha sinna alla, aga see nagu juhtub kiiremini kui, tihti, kui sa ise aru saad. Alkoholiga on veel see, et ma nagu, no kuna mul endal nagu selles olukorras on kogemust ainult alkoholiga, siis ma nagu veel mingites olukordades sa saad teha nagu targemaid otsuseid on ju. Ma ei tea, näiteks sa lähed sõbrannadega, teete mingi lõbuse õhtu, selle asemel, et minna kuskile katuse kohvikusse ja tellida seal 20-eurine kokteil. Sa näiteks teed kodus mingeid DIY asju, lõpuks tuleb palju odavam on ju. Aga veibi kohta ma ei oska mitte midagi öelda, ma vaatan suure hirmuga neid inimesi, kes nagu meeletutes kogustes oma raha sinna alla panevad. Minu mõelest see on nagu ka üks suurimaid motivaatoreid, mis võiks nagu inimestel olla ka selle maha jätmisel, sest mõtle, kui palju raha sa sinna alla paned, aga sageli vist see nagu päris nii ei toimi, aga igal juhul ma ütlen, nagu lihtsalt, kas ma võin teha väikse nagu sellise kõrvale põike nagu seoses pidutsemisega? Mina näiteks ei ole mitte kunagi esiteks teinud suitsu, ega oma raha regulaarselt nagu veibi või rest ma isegi ei tea enda seda nimetusi. Nagu, mis need on solt, mingid siuksed asjad on ju, nagu need pisiksed pulgad, mis pole päris veib, mis on nagu mingi moodne veib, et ma olen siin, et öelda, ma ei ole seda kunagi teinud, ma olen uhke selle üle ja kui sa oled selles vanuses, kus kõik, et ma olen nii passionate selle teemaga, kui sa oled selles vanuses, kus kõik peer pressure jõvad sind, et sa pead proovima või mis mõttes sa ei ole proovinud, siis mõtle sellele rahale, mis sa säästad. Lisaks oma tervisele muidugi, aga tihti peale nagu noorena sa ei mõtle nii väga oma tervisele, sa oled mingi, jaa, ma olen noor, mul on terved kopsud vähemalt veel praegu. Ja. Mõtle sellele rahale, mis sa tegelikult säästad. Pidutsemise õhtutel või nagu pidutsemise kohta oli siin veel üks kommentaar, et pidutsemise õhtutel tehtud kulutused ehk liiga palju shotte või öösel purksi. Ja keegi teine oli lihtsalt nagu, tal oli sama mõte, aga kõik, mis ta oli kirjutanud jutumärkides oli, et ma teen shotte. Ja ma vaatsin, et ta oli mingi oi, see lause ei too endaga kunagi mitte midagi head kaasa, aga ma pean ütlema, et sellises olukorras, no, väga oleneb olukorrast. Sa tõid näite on ju, et sa näiteks ostad liiga palju alkoholi, siis lähed sööd öösel purksi. Mina ütleksin, et purks keskööl, okei, võib-olla mitte pärs keskööl, pigem nagu mingi kell 5 hommikul on ju, suvel kuskilt festivalite peolt tulles, hitib teisiti. See annab sulle hea öö une. See teeb su seedimise korda. Sa sööd on ju kõhutäis. Sel, nagu ma ei ütleks, et sa kunagi peaksid peale pidu ostetud purksi pärast oma südant valutama. Küll aga alkoholi pärast, eriti kui sa ostsid seda klubist. Olgem smart ja üldse nagu, no ilmselt alkoholi tarbimisega olla tark on ju, aga ka nagu ütlema ausalt, ma võin siin olla, et jaa, ärge tarbiga alkoholi, aga suvi on tulemas, kui sa oled 20-tus noor, ilmselt sa vahel tahad mingi kokteili teha, aga nagu teate, kui palju mingeid lõbuseid retsepte näiteks Pinterestis, asju, mida sa saad oma kodus teha ja sa ei pea kuskilt nagu mingi ulme hinna, et minema kokteili ostma, soovitan kindlasti neid tšekata, hoiad väga palju raha kokku. Nii. Liigume edasi. My Fitnessi liikmemaks. Kas meil kõigil pole kogemust olnud sellega? Ma reaalselt maksin nagu mingi 10 kuud seda liikmemaksu. Okei, ma olin küll saanud sooduspaketi. Fun fact, kui keegi su sõpradest töötab My Fitnessis, nad saavad jagada välja sooduspakette. Exposed on ju. Mul oli sooduspakett, see oli ikkagi mingi 30 euri kuus. Ma maksin 10 kuud, 130 eurot, millest viimased 4 ma ei käinud mitte kordagi. Ja need esimesed 6 ma käisin nagu maksimum 6 korda. Ja siis, kui ma lõpuks võtsin vastu selle otsuse, siis ma isegi, see MyFitnessi lehelda ju näitab sulle, palju sa oled viimase mingi selle aja jooksul käinud, ma ei julgenud sinna vaadata. Ma lihtsalt olin mingi, nii, palun, kirjutsin sinna, palun lõpetage mu leping, ma ei soovi teada, kui palju ma pole käinud, ma ei soovi teada, kui palju raha mul sinna läinud on, ärge mulle, seda meelde tuletage, ärge lihtsalt mul rohkem raha võtke. Nii et, kui sul on vaja seda reminderit, et kui sa ei ole viimase poole aasta jooksul kordagi jõuksis käinud, siis ära maksa seda liikmemaksu rohkem, siis see on sinu meeldetuletus. Mina näiteks sain aru, et mulle ei meeldigi jõuksis käia, mis pärast ma olen viimased 3 aastat, võib-olla isegi rohkem, MyFitnessi seda paketti maksnud, ma ei tea.
Ja tegelikult ma tean, asja oli selles soodus nagu liikme asjas, saad aru, mida ma mõtlen, et kuna mul oli see soodus liikme maks, siis ma ei no see oli rast poole odavam kui muidu see sama pakett, siis ma kogu aeg nagu trikitasin endast pääs, et küll ma varsti hakkan käima, siis ma olen nii tänulik, et mul see sooduspakett on, long story short, ma ei hakkanudki kunagi käima, nii et suure tõenäosusega see ei hakka kunagi käima. Ostsin 18 saades auto 1600 euroga ja selle põhi oli nii roostes, et selle võis vana rauda viia. Tuleb välja, et ma olen põhjusega hoidunud auto ostmisest ja üleüldse autoga, või no jah, auto ostmise ja auto üles või nagu pidamisega, auto hooldamisega seotud kuludest. Reaalselt nagu, mul on tunne, et minu generatsioon üldse huvitav nagu kui palju vähem autosid meie generatsioon reaalselt omab, sest see on nii kallis. Ja sest nagu mingid Bolti ja Bolt Drive ja mingid CTB võimalused on nii head. Nagu ma ütlesin, mu lapsed hakkavad suure tõenäosusega reaalselt Bolti tõuksidega lasteaias käima, sellepärast, et ma ei ole valmis nendeks kulutusteks, mis kaasnevad autosõiduga. Meie viimane loll ost, selle võttis kokku ühe inimese vastus, kes lihtsalt kirjutas ühe märksõna. See märksõna oli boyfriend. Ütleme need kirgitsitamise koht oli ka. Ja siis kui ma jõudsin edasi, kõik, nagu ma panin siia alla kokku mitu tükki, mis kõik hõlmasid nagu suhteid. Esimene. Ma maksin oma eksi eest 2-3 kuud üüri kokku ja see kooselu kestis 6 kuud. Kui kellegi on veel vaja seda kuulda, kui sa oled oma 20-ndates, kui sa oled alles noor täiskasvanuks saamas, ükskõik kui õnnelikud sa oma kutiga võid tunduda, siis reaalselt nagu mitte kunagi oma elus ei paneks ma ise ennast sellisesse olukorda, kus sa nagu neid on nii palju erinevad senaarium on ju, kõik alates kokkukolimisest või mingi kulude splitimisest. Minu mõelest see on nagu nii tavaline eeldada, et kõik asjad tehakse on ju pooleks ja üldse sa võtad aega sellise asja peale mõtlemiseks. Olge targad oma rahaga, eriti nagu selles kontekstis. Ja viimane boyfriendidega seonduv kommentaar oli, et ostsin reisi 9 kuuks Kanadasse tollase kaugsuhte peika juurde, et umbes 3. päeval temast lahku minna. Kõik, mis ma ütlen selle peale on, et ma loodan, et sa ülejäänud 27. päevast ikkagi tegid omale väga hea reisi. Mul tekis nagu väga suur uudisimu, kuidas see lugu edasi arenes, nii et sa võid mulle DM-i kirjutada, ma ei räägi sellest siin podcastis, mul on lihtsalt väga suur huvi. Aga no ütleme nii, et kõik need kutidega välismaale mingi kolimised või kuskile, ma ei tea, koos reisile minemised, need on ka alati selline libe tee, kus tasub ettevaatlik olla. Igal juhul sellised olid teie lollid ostud, väga humoorikas olen need lugeda ja tead, et ma ei ole üksi enda 400-eurise helipuldi ja muu sääraste kulutustega. Ja sellised asjad on lihtsalt minu mõelest tore kuulda, et sa saad ennast sinna samastada. Aga liigutes edasi, ma mõtlesin kokku koguda. Ütleme siis nii, et põhimõtted või nõuanded, mis ma olen nüüdseks enda 19. eluaastaks seoses rahaga omandanud. See ei ole nagu mingi eksperti arvamus, ilmselgelt mitte. Ja kuna, nagu ma ütlesin, raha on täpselt selline teema, kus ühelt poolt see on see ratsionaalne pool, selline praktilised teadmised, mida ma rahaga teha, kuidas raha üldse teenida, kuidas raha säästa, kõik sellised asjad, siis seal on see emotsionaalne pool. Ja kuna me tänases episoodis keskendume emotsionaalsele poolele, siis esiteks linkin ma alla selle episoodi kirjeldusse ühe kogumispäeviku podcasti, kus käisin ise mina rääkimas ja kus me minu kogemusest lähtudes keskendusime natuke praktilisemale poolele ja ma teen teile üleskutse jagada all kommentaarides kas podcaste, raamatuid või mingid konkreetseid inimesi, kes võib-olla oskavad seda raha maailma minu jaoks spetsiifiliselt näiteks investeerimist ja nii-öelda raha kasvama panemist lihtsalt ja kergelt seletada. Ma ise olen täpselt sinna faasi sisenemas, ma olen sel teemal nagu lugemas, aga neid materjale on jällegi nii palju, nii et seekord mitte mina ei linki teile materjale, vaid ma loodan, et teie oskate mulle neid jagada. Ja siis ma jagan ka Instastoris või kuskil leid edasi ka, sest see on lihtsalt minu mõelest väga kasulik teadmine. Aga mida ma olen oma 19 aastaga alates hambaldat 100 kroonise saamisega kuni siis tänase päevani kõrva taha pand või nagu kuidagi õppinud,
on esiteks see, mida ma ka mainisin, et see võib olla üli tundlik teema. Ja mina olen üldse otsustanud, nagu raha teemad on sellised asjad, et pigem sa ei aruta neid seltskonnas. Üldse, no ma ei tea, kui paljudes seltskondades siuke asi üldse nagu teemaks tuleb. Meil päris tihti nagu tuleb või kas või see, et nagu kes käib tööl, kes ei käi tööl, kes nagu elab oma vanemate kulul, kes teenib ise raha. Sellised teemad mingi hetk nagu paratamatult hakkavad eestlustesse sisse tulema. Soovitan olla vait. Nagu ilmselgelt hea on arutada. Hea on näiteks ka arutada rohkemat inimestega kui ainult su vanemad, sellepärast, et oma vanematelt sa saad ilmselgelt ainult ühe perspektiivi ja tihti nagu peresiseselt tulevad sulle kaasa ka mingid uskumused seoses rahaga on ja et nendest lahti saamiseks või laiema pildi nägemiseks on ülikasulik rääkida inimestega, aga pigem sellises omavanustes seltskonnas ma alati üritan seda teemat väldida, sest asjad kipuvad kuumaks minema tihti ja inimeste nagu mingid egod või teistpidi mingisugused traumad võivad ülesse tulla ja tasub ettevaatlik olla. Teine asi, ilmselgelt on nagu tore hoida kokku nii palju kui võimalik ja ma räägin on ju sellest, et ma ei tea, ära osta klubis jooki, teekadus, kokteil, type beat on ju, aga ütleme nii, et no, mina olen enda jaoks mõtestanud selle nii, et see, kui sul on võimalus, siis sa ei pea selleks ära andma igat meeldivat kogemust elus. Oli faas, kus ma läksin üli sügavalt sellesse rahasäästmise moodi. Ma olin nagu, jah, Maria, sa ei tohi mitte millelegi raha kulutada. Sa pead kõige jaoks leidma alternatiivi ja see oli nagu üks äärmus, ma ütleksin. Ja nagu sellel eeldusel, et sa teenid ise oma raha ja sa oled leidnud, no, näiteks sul ongi mingi igas kuus mingi summa, mis sa paned kõrvale ise enda jaoks, ise enda nagu sulle meeldivate tegevuste jaoks, siis nagu ma olen siin, et öelda, seda on täiega okei, sellele ära kulutada. Sellepärast, et mina tean, et mingitel hetkedel ma nagu eriti, kui sa teenid oma esimesed mingid eurod, sa hakkad võib-olla olene pealegi inimestest sellest kramplikult kinni hoidma, sest sa ei julge seda kulutada, sa oled nagu okei, äkki mul on seda kunagi vaja, kui ma ei tea, tahan oma last kuhugi huvi ringi panna, on ju. Jällegi, ma ei tea, kui palju inimeste aju nii töötab, minu oma töötab nii. See on üli okei vahel ise enda jaoks nagu splurgeida, üks kõik, kas see on mingi, ma ei tea, uus käekott või see on mingisugune jook kuskil fancy's kohvikus või ma ei kujuta, et lihtsalt ei tasu minna, nagu ühegi teema puhul, aga samamoodi ka raha teema puhul ei tasu minna äärmustesse. Jällegi siin ma räägin vastavalt sinu enda võimalustele ja sinu enda vajadustele. Nüüd asi, mida ma reaalselt mõtlesin enda jaoks lahti alles eile, sest mul oli selline väike kriis ja siis ma jälgin ühte YouTuberit, kes teeb reaalselt videoid sotsiaalmeedia sisuloojate nagu mis on eestikeelne sõna, kogu sellest nagu maailmast ja nagu ka sellest majanduslikust maailmast ja tema rääkis sellest, kuidas ta on teinud, ta on reaalselt olnud YouTuber mingi 10 aastat ja nagu ta ise võib-olla tunneb, et ta kanal ei ole ikka veel sinna nagu breakout pointini jõudnud, et oleks mingi miljon vaatamist igal videol on ju. Ja siis ta rääkis ka sellest, kuidas nagu ettevõtjana või noh tema keisil siis nagu sisuloojana, see pead oli tark olema oma rahaga. Ja ta, nagu tema rääkiski sellest, kuidas reaalselt vahel meil tekib ettekujutus, et selleks, et nii-öelda elada hästi, ma näitan jutu märke siin kohal, ütlen kuulajatele, või edukalt, et selleks sul on vaja nagu mingit umbmäärast rahapada, mida sa kujutad, et sa mingi hetk lihtsalt hakkad päeva pealt teenima ja selleks, et oma mingi lastele head elu provide, et sa pead üli ulme summasid teenima, aga nagu esiteks ükski asi ei juhtu üle öö, mida ma ise tuletan endale nagu kogu aeg meelde ja nagu üleüldse see on astmeline protsess ja sa hakkad nii-öelda step by step oma elu majanduslikus võtmes ju tegelikult üles ehitama ja teine asi on see, et pigem alati nagu eelistada seda, et sa oled smart with your money mitte lihtsalt nagu ei oma väga palju raha. No ütleme ausalt, kas või kui te mõtlete nagu üli rikkatel inimestel on ju. Kui palju stressi neil on siis sellega, mida kogu selle rahaga peale hakata? Ja nagu tegelikult just kõik, kas see on reisimine, kas see on, ma ei tea, mingite igapäevaste tarbeesemete soetamine on ju, kas see on see, et sa saad korra kuus endale mingisuguse treat yourself asja osta on ju. Tegelikult sul on, vähemalt jällegi see oleneb sinu vaatepunktist, aga nagu väga paljudele asjadele
on odavamaid alternatiive, kui sa teed piisavalt researchi. Ilmselt, kui sa oled laisk, kui sa lähed reisile nii, et sa lihtsalt ostad esimese pileti, mis sul AirBaltiku lehelt ette jääb, siis sa võib-olla tõesti kulutad sinna väga palju rohkem raha, kui sa tahaksid. Aga nagu peaaegu kõike saab researchi tehes teha odavamalt. Ja see mõte, kui ta alati lohutab mind, see, et nagu isegi kui ma peaksin praegu välja kolima, ma saan tõmmata väga palju kokku mingeid toidukulutusi, mingeid, noh, kas või neid küttekulusi on ju kollid kellegagi koos kokku. Et selles mõttes nii saan mina oma sellest ärevusest vähemalt lahti, mis seostub sellega, et sa pead päeva pealt hakkama teenima nagu korrendades rohkem raha, et üks päev ära elad on ja mis on tegelikult täiesti nagu ebarealistlik senaarium. Ja noh, kogu selle asja juures tegelikult on ka üks aspekt, mille ma unustan alati ära, aga nagu mis on minu mõelest nii suure tähtsusega eriti, kui sa oled nagu noor täiskasvanu, siis tihti sai jõua sinna punkti, kus ma ei tea, sul on lapsed, pere, maja, koer on ju, sa ei jõua sinna kunagi üksinda. Sa kas hakkad kellegagi koos näiteks elama on ju, kellega sa splitid oma kulusid või sa hakkad mingit töö, mingit, ma ei tea, kasvi, ma ei tea, mingit äri ajama on ju, kus sa teed seda kellegagi koos. Ehk nagu nendel hetkedel, kus ma tunnen, et olen lihtsalt mina ja maailm, kus absoluutselt kõik on liiga kallis minu jaoks, ma mõtlen, et nagu esiteks absoluutselt kõigil on need probleemid ja teiseks enamikel inimestel ka nagu väga palju suuremal määral kui minul. Kuigi jällegi, see on ka selline asi, kus ei tasu nagu, noh, vahel võib-olla sa võid kokku puutuda sellise suhtumisega, et sa üritad kellelegi rääkida näiteks sellest stressist, et jaa, et ma ei tea, no näiteks minu näitel, et mu YouTube'i vaatamised on olnud maas, et me ei saa oma koostöö diila sama hinnaga müüa. Ja siis on keegi, kes ütleb, et Maria, jää vait, et sul üldse on nagu privileeg, ma ei tea, YouTube'i videoid teha sellelt raha teenida. See on täiesti fair, aga see jällegi ei vii sind kuidagi paremasse. Nagu alati on mingi halvem scenaarium, millega sa saad ennast võrrelda, seda on hea meeles pidada, aga nagu sellest ei tasu kinni jääda, sellepärast, et ilmselgelt sa teed nagu võimalusel kõike teisi inimesi aidata, aga see ei vii sind kuidagi nagu paremasse kohta, kui sa jääd sellesse mõttesse kinni või sellesse stressi kinni, kui te saad aru, mida ma mõtlen. Ma väga loodan, et keegi ei võta seda kontekstis välja ja ma usun, et te saate aru, mida ma sellel mõtlen, aga jah, need on võib-olla mingid sellised mõtted, mida ma ise endale tuletan meelde nendel hetkedel, kui see nagu töömaailm või rahamaailm tundub üli hoomamatu. Ja rääkides töömaailmast, siis nagu kõik räägivad raha kasvama panemisest, raha säästmisest, raha kogumisest, aga nagu kui paljud räägivad sellest, et selleks, et raha säästa, koguda ja panna kasvama, sul võiks nagu raha üldse olla. Mida säästa, mida panna kasvama, mida koguda. Ja see on nagu täpselt see teema, mis on minu mõelest aktuaalne minu vanustes inimestele, kus on nagu neid, kes juba ajavad full oma äri ja neid, kelles pole isegi oma esimest töökohta saanud. On ju. Et see nagu spekter on minu mõelest väga palju erinev, mis pärast ma nagu tahaksin ka võib-olla välja tuua selle, et üks asi on jah, olla tark selle rahaga, mis sul on olemas, aga teispidi pidevalt mõelda ka variantidele, kuidas nagu näiteks, ma ei tea, raha juurde teenida. Ja nagu minu mõelest kõige parem viis, kuidas seda teha, on, ja nüüd me läheme sujuvalt üle minu minisegmenti nipid tööellu sisenemiseks, tööellu alustamiseks, mõelda oma tugevustele näiteks. Ükskõik, kas sa oled tudeng, sa pead mingit eriala, mõelda, millist eriala tööd sa saaksid kuskil teha, kui sa saaksid, on ju. Või oletame, sa oled, ma ei tea, vaheaastal sa reisid, on ju. Mis on sinu tugevused, mida sulle teha meeldib ja kuidas seda saaks rahaks turnida. See on kõige parem minu mõelest loogika, eriti noore inimesena, kui sul reaalselt, sul ei ole veel sellised kulutusi, mis hoomaks nagu rohkemat kui sina ise. Ja ma täiega soovitan seda vanust selles mõttes ära kasutada. Ka näiteks, kui sa elad kodus ja sul on võimalus seal veel näiteks, ma ei tea, aasta kaks on ju elada. Ja teistpidi ka see, et täna päeval, nagu kui varasemalt oligi see, et okei, on ju, sa said, no ma ei tea täpselt, mis ajajärgust ma siin räägin, ma praegu panen suhteliselt improt, aga kui varem oligi see näiteks, et sa saad on ju täisealiseks, on ju, sa lähed ülikooli, heal juhul sa saad kuskil, tegelikult see on ka praegu päris paljud inimestes senaarium, aga sa on ju saad mingisuguse esimese töökoha, töötad kuskil, ma ei tea, kohvikus või teenindajana on ju, peale seda äkki saad läbi oma vanemate kuskile tööle, on ju, see on suht tavaline, ma ei tea muidugi tegelikult kui tavaline, aga et, ma ei tea, läbi vanemate on ju, lähed aitad vanemaid kuskil ja siis äkki sa mingi läbi oma eriala saad kunagi kuskile, ma ei tea, firmasse kõige madalama lastmele tööle, aga nagu tänapäeval on nii palju teisi võimalusi samal ajal side hustle'id arendada,
suruda oma nii-öelda mitte suruda, mängida oma tugevustale, kasutada ära oma tugevusi, kasutada ära sotsiaalmeediat ja meediat ja nagu seda on kõike üli lihtne öelda, aga tõde on see, et kui seal ei ole inimesi sinu kõrval, kes mõtlevad sinuga samamoodi, siis on üli raske olla see, kes sellest nii-öelda rutiinist või sellest mõtlemisviisist välja murrab. Ja nagu sellepärast ma täiega soovitan just see hetk minu mõelest, kui sa jõuad ülikooli, kui sul võib-olla ka sõpruskonnad hakkavad vahetuma, ma soovitan täiega pigem ümbritseda ennast nende inimestega, kes vähemalt raha maailmas mõtlevad nagu pigem selle mõttevisiga, et kõik on võimalik, mõtleme, mis ideed meil on, millised tugevused meil on, oleme loovad selles osas, mitte nagu ainult ei keskendu sellele, et ah, jumal, peaks vist tööle minema. Et siin nagu hästi pole oleneb ka sellest sinu võib-olla aktiivsusest ja no ühelt poolt kindlasti ka sinu võimalusest, aga jällegi sinu aktiivsusest sinu enda tegutsemisest. Ja see on vist kõik, mis mul on enda põhimõtete või nippide või üldse selle raha teemaga seoses öelda. Nagu ma ütlesin, see on ka nagu praegu isegi seda episoodi salvestades ma nagu ülipingsalt mõtlen tagasi, et kas ma ikka nagu ütlesin kõige õigesti ja kas sa nagu andsid kõik disclaimerid ja minu mõelest see on ka sama asi, mis sul vahel päriselus juhtub, kui sa sellest teemast räägid, et sa nagu pidevalt üritad meenutada, et okei, kellega sa räägid ja mingi, mis kokemus temaga on ja kus faasis tema oma elus on ja sellepärast see saabki nagu olla nii keeruline asi, millesse ma ise ei jõudnud tänases episoodis laskuda on võib-olla veel rohkem need rahaga seotud uskumused. Ma ise tahaks täiega lugeda selle teema kohta, sest ma tean, et minu esimene ainus kord, kui ma käisin teraapias, millest me tegime kusjuures ka siia podcasti episoodi, ma linkin sellega alla descriptionisse, Anneli Kilitsiga tegime selle, siis tema rääkis mul uskumustest ja sellest näiteks, ma mäletan, et me tegime ühte mõtteharjutust ja seal minu uskumus oligi see, et sa nagu sinu edukus võrdub otseselt sellega, kui palju raha sul on. Mingi selline uskumus, mis mingil ajahetkel on sulle kuidagi pähe istutatud, see on sulle kuskilt kinni jäänud ja selle põhjal sa teed üli palju oma otsuseid või selle põhjal tekivad väga paljud sinu mingid ebakindlused ja sellist asjad. Nii et ma selle teema kohta täiega tahaks ise uurida, et te võite teada anda, kas oleks teie meelest ka nagu huvitav teema või kui te olete kuskilt selle kohta juba kuulnud, jätke kindlasti need mõtted mulle alla videokirjeldusse. Ma loen hea meelega. Lähme udujutu juurde. Minu lemmik osa siin podcastis iga jumala episood. Täna ma reast otsusin, et ma teen lihtsalt life update'i, sest selle nädala vahetusega, mil ma olin ainult kodus peavaluga, vahtisin TikToki, ma sain aru, et ma väga igatsen teie kursis hoidmist oma tegemistega, sellepärast, et nüüd, kui me iga nädal tuleme nagu ainult podcastiga välja ja minu sellist tavalist YouTube'i videote rutiini, mis on aastad ju tegelikult olnud ei ole, siis ma võib-olla mingitel hetkedel natuke tunnen, et see suhe meie vahel kõlab nagu mingi kapoli selline intiimne vestlus. Mingi suhe meie vahel on nõrgenenud, aga nagu see on reaalselt täpselt see, mida ma tunnen. Et nagu minu suhed ja ega, kes seda podcasti kuulavad, kes mu tegemisi jälgivad, mingitel hetkedel ma tunnen, et see on kaugenenud ja sellepärast olen ma siin, et teile rääkida kõige tavalisemaid asju minu elust ja üldse austada sellega, et kuidas teile see podcast on meeldinud. Ma pean mainima, et ma olen ise pistnud rinda, nii hea eestikeelne väljend, pistnud rinda natuke ebakindlustega, seoses nagu selle podcastiga, seoses kõikide minu tegemistega, natuke avastanud, mis nagu teistel platformidel mulle pakkuda on, mõelnud, kas ma peaks nagu uuesti YouTube videoid regulaarselt tegema, samal ajal võrrelnud ennast kogu aeg teiste sisuloetega, mida teeb tema, kui palju vaatamisi on tal, kui hästi ma ei tea, läheb temal. Et mentaalselt see on päris keeruline olnud, aga no teistpidi ma olen üliavatud ka selles mõttes konstruktiivsele kriitikale, et kui sa oledki näiteks minu vaataja või ei olnud pikalt ja sa tunned, et millestki on puudu, siis anna sellest kindlasti ka teada mulle, et ma väga vähemalt proovin aktiivselt suhelda inimestega DM-is, kes nagu tõesti võtavad aega, et mingi mõte mulle teele panna või mingi ettepanek teha, et neid ma kindlasti julgustan teid tegema ja kogu selle nagu virvarri juures ma olen üritanud nagu arendada mingi tegevusi või hobisid väljas pool minu tööd ja sisuloomet. Sellepärast, et ma sain kiirelt aru, et see on väga hea suvemisele tervisele, kui sa ei defineeri ennast ainult läbi mingi ühe identiteedi. Ehk põhimõtteliselt ma oma peas ei ole ainult sisulooja ja kui näiteks see nädal podcasti episoodi läheb halvasti, siis ma olengi umbes, ma ei tea, halb inimene, vaid et minus on midagi rohkemat. Mida ma olen siis teinud, et seda poolt arendada? Esiteks, ma olen näiteks kokanud. Ma olen nüüd sest reaalselt kokk, seepärast, et pühapäeva hommikul, nagu reaalselt
ma räägin teile varasemalt, selleks, et näiteks teha hommikul pannkooke, pidin ma selleks nädal aega enne vaimselt valmis olema. Ma pidin asju ostma, ma pidin retsepti välja otsima. Pühapäeval ma kokkasin kogu perele lihtsalt pannkooke, see oli nii pingevaba kogemus. Ma olen reaalselt nagu üritanud tõesti toiduga paremat suhet luua ja üldse kokkamise, kui nagu kokkamist kui tegevust üritanud nautida. Teine asja, ma olen teinud pilatest. Fun fact, see on väga palju mu selja probleemidega aidanud ja ma linkin alla selle ühe nagu YouTube kanali, kelle workout ma alati teen, need on reaalselt parimad. Mulle meeldivad, et nii väga, ta nimi on Lottie Murphy. Panen ta kanali alla descriptionisse. Ka see on olnud nagu, no ütleme nii, selle käib käsi käes koos mediteerimisega, mida ma olen viimased, ütleme nii, et paar nädalat lihtsalt avastanud ja mingi 3-4 päeva teen regulaarselt iga päev. Ja üldse nagu sinna maailma sisse läinud. See on olnud üli-üli põnev ja nagu ma ütlesin, pilates ja meditatsioon on kuidagi käinud käsi käes minu jaoks, sellepärast, et tihti, nagu vähemalt need workoutid, mida mina teen, keskenduvad ka sellele, et sa lased oma peas, oma mingi pinged lahti ja see on üli hästi aidanud mul nagu navigeerida kogu selles töömaailmas, mis on olnud nagu küllaltki hull ja lisaks sellele ka koolimaailmas, mis on ka seal kõrval kogu aeg aktiivselt olemas. Aga mul on rõõm teatud, et kõik need nagu lisategevused on mu vaimset tervist väga palju kaas aidanud, nii et kui sa võibolla tunned, et see nädal näiteks, ma ei tea, oleneb, kas sul nagu põhifookus on koolil või tööl ja sa näiteks tunned, et sa ei ole lihtsalt olnud sellel tasemel, mis sa tavaliselt oled. Ma ei tea, sul ei ole mingid kodused tööd nii hästi läinud või tööl, sa ei ole lihtsalt oma tavapärast, et häskidega nii hästi hakkama saanud, siis see on minu mõelest tähega loomulik, me lähme nagu, käime pidevalt läbi erinevaid faase oma elust ja see on olnud üli kasulik, kui ma nagu saan reaalselt kodus mingite muude asjadega tegeleda ja tunda, et okei, ma ei tea, töö läks täna sitasti, aga pilates workout läks üli hästi. Või et jaa, kool oli täna üli igav ja ma tegelikult nagu üldse ei mõelnud kaasa. Aga ma tegin hommikul oma meditatsiooni, millega ma sain üli hästi hakkama. See võib tunduda nii nagu nii-öelda common knowledge juba, aga minu jaoks on olnud mega abi. Ma tahan kogu öelda helpful, aga reaalselt ma vannun minu suhe eesti ja inglis keelega. See on reaalselt juba varsti mingi läbiv trademark siin podcastis. Ma pidevalt otsin eestikeelseid sõnu ingliskeelset tasemele, aga sõnaga see on väga mind aidanud. Liigume edasi selle episoodi rannaväljakutse juurde. Räägime korraks sellest, et eelmisel nädalal me tegime väljakutseks lugeda paperajalehte. Esiteks ei teinud seda mina ise. Ja meil oli kaks osalejat. Nagu võeldi esimese väljakutsega, kus meil oli 20 plus osalejat. Korraks haldas mind paanika. Ma olin nagu, okei, Maria, sa oled, ma garanteerin, mitte ükski YouTuber ei ole nii avatud seoses sellega, kui sa reaalselt nagu paned mingi asja püsti ja inimeslist ei lähe kaasa sellega. Sellest võib ka aru saada, sest kes tänapäeval tegelikult loeb paperajalehte, ma mõtlesin, okei, okay, see on fun ajakirjandusteemaline. Tuli välja, et see ei ole nii fun. Ja see oli ka mulle märk, et okei, okay, Maria, kui isegi sina ei läinud poodi ja ei ostnud endale, ma ei tea, mingid õhtulehte, miks saaldad, et keegi teine inimene seda teeb? Nii et see nädal ma rütsin leida midagi, mis võibolla võiks rohkem kasutegurit teile endale elus tuua. Me rääkisime rahast, on ju, me rääkisime kulutustest. Minu mõttes see nädalavahetus me võiksime võtta endale ette sellise väljakutse, et me leiame alternatiivi mõnele tegevusele, mis on väga kulukas. Nagu ma ka ütlesin, natuke võibolla tundub vastu oluline, et okei, Maria, sa just rääkist, et vahel on okei raha kulutada, aga nagu ongi mitut tüüpi kulutusi. On asjad, mis on õigustatud ja siis on need kulutused, mis kuidagi nädalast nädalasse juhtuvad ja kuidagi sa ei saa nendest lahti. Võibolla, ma ei tea, sa oled harjunud alati kohvi kaasa ostma kuskilt kohvikost on, või toitu tellinud endale koju või käinud üritihti väljas söömas, sest sa ei viitsi kokata, on ju, ma ei tea, pidutsenud hiljuti just nagu ohtrates kogustes ja ostnudki mingid, ma ei tea, kokteile või kas sa käinud kinos tihti? Vahel reaalselt mul juhtub nii, et ma satun mingisse tsüklisse, kus ma käin kogu aeg kinos, sest ma olen laiske, ma ei suuda endale ühtegi muud tegevust välja mõelda. Mis iganes see sinu jaoks on? Proovi sellele leida mingisugune alternatiiv. Seekord paneb auhinna välja kogumispäevik, kellega ma olen viimased pool aastat väga aktiivselt koostööd teinud ja läbi selle tegelikult üli palju nagu raha teemalisi valdkondiga avastanud ja tänu neile ma üldse tegin endale korraliku kulude tulude tabeli ja hakkasin nagu selle asjaga aktiivsemalt tegutsema, nii et minul on neist väga palju abi olnud ja nemad on ka tänas selle episoodi väljakutsu sponsor. Osalemiseks mine piilu siis minu Instagrami storisse
ja kui selle episoodi ülesminekust on juba 24 tundi möödas, siis sa leiad selle story ka minu podcast 2.0 highlightsi alt, kuhu ma olen teinud sellise väikese add yours kastikese selle väljakutse jaoks. Loos on väga lihtne, tee pilt sellest, kuidas sa siis mõne kuluka tegevuse odavama alternatiivi kasendad ja lisa see meie sinna add yours kastikese alla. Mina arvatavasti üritan lihtsalt kokata söögitellimise asemel, sest see nädala vahetus, kuna ma olin haige, läks asi taaskord natuke käest ära, aga mul on paar päris head retsepti, mida ma väga ootan, et katsetada. Nii et nüüd ma ise endale panen selle lubadus, et ma pean selle täitma, näete mu storyst hiljem, mis retsepti ma üritasin siis proovida. Ja minul oli teiega väga, väga tore täna. Selline hea soolo episood oli päris hea vaheldus. Võite teada anda, kuidas teile meeldis. Püsige rõõmsad, püsige terved ja püsige motiveeritud, sest praegusel ajal see ei ole kindlasti lihtne. Ma vanun, kui soojad ilmad tulevad, it's over for me, sellepärast, et siis on see, kus sa eriti nagu paneb maailm proovile sinu motivatsiooni, kas sa jaksad oma tegemistega lõpuli minna ja ma olen siin, et öelda teile, et te jaksate, te suudate, teil on see jõud, suvi on varsti siin ja siis me saame lebotada reaalselt 2,5 kuud järjest, nii et me saame kõik hakkama. Olge tublid ja kuuleme teiega juba järgmisel reedel jälle. Ciao!